Bon, e mo depozision, li lie par rapor avek sa vole trafik ladrog, ki'nn vol bann ripou pouri, e vander konsians ki mo dir ki dan lapolis, e avek bann dimoun ki mo ti donn, dimann mwa inpe presizion lor sa 136 non, e ki mo'nn depoze dan komision danket lor ladrog. E vwala, inn bien pase. Epi, seki zot inn dir mwa, sipa mo kapav res a la dispozision biro CID pou ninport ki moman. Mo dir wi, ninport ki moman. E mo a dispozision pou donn plis de detay si zot inn rat kiksoz. Vwala tou. E ou touzour nie ki pena okenn politisien, pena okenn minis inplike dan sa bann 136 non la? Non, sa 136, fode pa zot bliye, le 18 avril 2016, mo depoz enn 136 non dan komision danket Lam Shang Leen. Apre 2 mwa, vedir, kan mo'nn fer sa aksion patriotik kot lapopilasion fer mwa konfians, e li bon ki zot kone mo bann informater. Korek, se mazorite bann ot grade lapolis. Kifer bann ot grade lapolis, zot pa al dan zot institision, zot pa al denonse zot, zot vinn get mwa? Li pa enn loner pou mwa sa, hein. Pou mwa, mo ti pli kontan enn ot grade lapolis ki dan ADSU, ena enn linformasion, li vinn direk.